caan a phak tikah cun a caan ning thil a kal ti lai. Dothlennak hin kan ngol ne mam la lo. Ralhrang he ramdaihnak ser timi nan mang hmanh a tling la lo. Kun no Falam cheukhat nan du chung khat mipi kirter hna nan du chung khat Falam khua chung umter hna. Kan ralkap kutke tlamtlin ti lo mi Falam ralkap an si CB an si CC an si a hmai kha ding si ṭung lo. Kan mipi kan tha piak mi le kan tlaihhrem piak mi khi tikhin maw sullam ngei lo kan chia dih lai. Kan inn le kan lo a rawk cang mi vialte khi zeitin dah sullam ngei lo kan chia dih lai ne mam. A ngam chung Chin hriamtlai le Chin media nih mi Aung Hlaing kan ngam ve. Kan ṭhua seh, kan deng seh, kan ṭhuat ve la, kan den ve la. Amah ma cak lai, kanmah ma cak lai, kan zau te hna la seh. Kan nih cu a nungmi Pathian a kan umpi. Kan ram lila ah buainak an ra siam. Kan ram lila ah kan do caah phomh ko lai, kan den ko lai. Cucaah Falam kir ding phun in motor a tawlrelmi pawl le Falam kir ding phun in mipi a forfialmi media zong kha kan thei ko hna. Your time will come, bro. Your time will come. Nan caan a ra te lai. Kei cu bia ka chim ah sawsawh in Thei ve ti lo. Bia ṭha cung hlawn cio tleihrem kha dawh an van ṭial chih le a puai ka ti ngai ngai le si. Media dang hi zum an um kho ti lo nangmah dah ti lo bro. Ka lawm. Tleihrem ah tel lo ka ti ka dik ko lo maw? Bia ṭha cung comment ah rak ka lei ṭhan ti law. Tleihrem ah tel in ka thei lo ka cu thawngpang ṭha tein ka hlat mu. Thawngpang ṭha tein ka hlat. Khampatlei ah ummi Kanan lei ah ummi kan ralkap pawl ṭha tein ka chawn hna. Khampakhua chungah tleihremnak thawng a thangmi zeitindah si? An hmunhma ummi nan si le thil sining nang ka nang ka hrilhfiah kho maw? Online chungah van lang ngai ṭung le tiin ka hal hna i an ka lehmi cu ai siabawi hin cu tleihremnak a tel lo. Khampat khua chungah an lut i ralhrang nih zeidah nan van tuah an ti an bengh hna. A pa le a fapa kha voi hnih veve an bengh hna i nu kha cu zeiti hmanh ti lo an kir an kirter ṭhan hna timi kha Ka ti la an ka len i si le kha kong cu fiang deuh tein tang le khan van langhter te la mu. Ale asia cun Khampat lei kong kan lu hlan Kanan lei kong kan lu hlan cun um khi thawngpang dong kan lu hlan ah Thantlang khuachung le Thantlang khuachung kan van lut hmasa hna lai i Thantlang hin tu cun bom thong a um lo. Meithal thawng zong Thantlang khua chung a um lo. A um lonak a ruang bik cu Thantlang hi ruahpi a sur peng caah sac ralhrang nih pehzul in bom an thla kho ti lo i hmai an nor kho lo. Atu cun Thantlang khuachung meithal thawng le bom thawng a dai. Atu lai ka thla tiang cu timi kha Thantlang khua kong he pehtlai in mipi sinah ka chim khawmi siseh law. Cun Thantlang khuachung kong he pehtlai in Thantlang pawng hrawnghrang ah ummi tahchunhnak ah Sopum ti pawl ti ka chim ṭhan ko lai. Zaangzaang zong ka chim cang. Leikuan, leikuang an ti ko lo maw? Nil, nil ti pawl ah nil ti si ko maw? Nil ti pawl ah kal ti. Kha pawl kha tulio cu i sum deuh ti kha kan duh piak hna. A ruang cu Thantlang, Thantlang khuachung ah hin sac ralhrang a chung ah hin an um i an umnak pawng hrawng ah hin kan mipi ralkap an um ve caah kan mipi ralkap umnak lei hawi in RPG te pawl hriampi an kah lengmang. An kah lengmang i Thantlang pawng hrawnghrang ummi Lanaci hriampi nih an khen khawhmi hna a si caah lava lei nai in siseh lava pawng hrawnghrang ah va cawlcang le ṭhutdir kha cu atu lio Thantlang kan dirhmun he pehtlai in i ralring u law fimkhur u timi ka chim ka van duh. CZ Mang Diamond aw ang le te na na duh le Hakha ca comment ka pe maw Falam caan ka pe hlah a rel zong ka fuam lo cun dai na ka ti ahcun dai na ngei fawn maw sala chuak CZ Mang nangmah ngai ding bia ka chim lo maw nam nga nam ma pawl biadik a duh a duh lo mi le CC na tai na hmu sula ti a phang mi ralhrang a ṭan mi ralhrang le a dir mi pawl kha kha pawl kha nan duh le ka pei cu kha um duh hlah nanmah bia ngai dia ka chim lo maw ram dawtu miphun dawtu hna ngei ding ah bia ka chim mi si cucaah na ngai phone masal chuak sizat mang te ka ca ka ka pei sa ṭhahnem na chuahpi lo Chin ram le miphun ca ṭhahnem na chim lo na chuahpi lo virus tumpi na si le Thantlang peng kha rak i ralring law rak fimkhur ko mu ka chim sawsawh lo ka phuang sawsawh lo e Pakhat van chim ka duh rihmi cu Sopum hrawnghrang ti Kalay khi fawi tein drone nih khi an phan hna lo. Jet fighter le cu chim ka chim kho lo mu. Nain Thantlang drone ti pawl kan khua ra zuang lai ti te hna kha cu nan lung ah khi ka te la um tuk hlah seh. Thantlang drone khi nan mah ti tiang kha cu a ra phan lo i ra zuang kho lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Cu ve bantukin Sopum in vuichip vuichip in tlangrua lei hrawnghrang thawngpang thawngpang hi atu tiang ah a van chia peng i ralhrang nih duhnak pawl drone in bom an thlak hriampi an kah caah Sopum in vuichip vuichip in tlangrua tlangrua in vuichip hrawnghrang khualtlawn khi cu lalaw sei rak i ralring u. Voikhat lio zongah mipi lei drone nih a dawi i bom a thlak hnawh i a kam te a tlak ko nain Pathian a ṭha i a him. Le nanmah himnak ding caah le damnak ding caah kha ka chimmi si caah sopum le tlangrua karlak i chawk vak khi cu ka thi zong a pawi lem lo khi cu a ka duh drone nih a ka dawi zong a pawi lem lo timi kha cu zul te ko nain hliam hliam nan duh lo i thi nan duh lo i him te nan um nan duh ko ah khan cun sopum le tlangrua karlak hi emergency bak a biapi takmi le a her bakmi dah ti lo cu i chawva kha ngol lo timi kha chim ka van duh chih. Cun Laikua Laikua le lam kong hi nang ka hal ngai. Laikua cu Thantlang lei in kalnak zong si Thantlang le Hakha kalnak si. Cun Laikua he Laikua in Falam lei zong kal kho si, Ril lei zong kal kho si, Hakha lei zong kal kho si. Le a tawinak in van chim ahcun Hakha le Falam lam karlak he tihin thil a kal dan si. Mipi ralkap zong an um ve i sac ralhrang zong he an um ve. Le sac ralhrang he mipi ralkap he Lai Falam le Hakha karlak lam hi an um ṭi i lampi ah a ummi pawl hin cu sac ralhrang an si. Le mipi ralkap tu khi cu a kam an um i khoika zawn an um timi kha cu langhter awk ṭha lo. Le Hakha lei in siseh atu amah Falam minung tam deuh khi cu sac ralhrang sinah khin an chim. An chim i Falam ah siseh Hakha kal kan duh le tiin ralhrang sinah khan cazin an la. Cazin an la i ralhrang pawl nih cheukhat cu Chuncung le Ramthlo karlak ah khin ralhrang nih ka khi an um i Chuncung ti pawl ah khin hmunhma an lak tikah ralhrang nih cheukhat cu an lanhtermi an um le cheukhat cu an tlaih hna an thahmi zong an um. Le keimah ka hmuh ning cun Falam le Hakha karlak lam hi a hlei in CC supporter a hlei in CC a ṭantu hna caah hin cun mipi lei in zulh awk a ṭha rih lo, a him lo timi kha van chim ka duhmi a si. Laikua hin cu mipi ralkap nih an control dih cang i Laikua hin cu mipi ralkap an um. Le Laikua cu mipi ralkap an um i Laikua in ṭal lei hi ti ṭal zong khi ralhrang he ralhrang an um chel mipi ralkap an um chel ti khi an chong. Le chim le phuan ka duhmi cu mipi nih an himnak ding caah Falam le Hakha karlak lei Laikua lei zong hi a him tuk rih lem lo. Ṭha tein hna in dah ralhrang he pehtlaihnak nan ngei i ralhrang hna nan chawnbia hna, hna i an kal te hna ti lo cu a him lo. Mipi ralkap nih cun zeiti hmanh a ti hna lo. Asinain mipi ralkap kha lampi an um lo caah ralhrang pawl um caah nanmah caah him lo i Laikua le Hakha karlak cun Laikua le Falam karlak he mipi ca he a him lem lo. Amah Falam kan unau chiakhat ralhrang he a um ṭimi le ṭang ṭimi hna dah ti lo cu ralhrang he a um ṭi lomi ralhrang he ṭang ralhrang lei a ṭang lomi pawl kha cu nan ca lampi kha Falam le Hakha karlak khi aa ong lem lo i a him lo timi kha tuzan ah Falam le Hakha karlak kong hei pehtlai in Chin mipi sinah langhter le chim ka van tum si. Le okay, Chin Lex thawng Hakha in ta zeidah a lawh timi khan ka hal i Hakha lei ah kan va lut hna lai i. Atu Hakha le Thantlang lam le Thantlang kong le Thantlang pawng kong cu ka chim kho tawk kha vial siseh law atu cu Hakha khuachung kong hin ka Hakha khuachung ka lut hna lai i Hakha khuachung hin ka si kho tawk in thong ka hlat i ka theih kho tawk in cun atu tiang ah nihnin nihnin thum chung ah ti within 3 days ni thum chung hrawnghrang ah minung pasarih an tlai cang hna Hakha khuachung ah timi thawngpang ka theih i ni minung pasarih an tlaih hna i nizan ah an tlaihmi ka cu Pathian ṭha an thlah ṭhan an ti. An tlaihnak ruang cu a zal ah maw a phurmi thil ah khan namtong tipaw ser dingmi thir a phur a phur chih tiah theih a si. I Runtlang ah an kaipi i anih kha cu a thil an check i a thiang ko an ti caah ralhrang nih khan an thlah ṭhan ti kha si le anih kha cu upa a si. Upa si maw mi sawsawh si lo, mi sawsawh ti tikah mino si lo i upa patung si caah khan thlah ṭhan le A dang pawl hi cu an thawngpang ka thei lo i Hakha i a ummi ralhrang nih hin Hakha mino tete he tuah pasarih hrawnghrang an tlai cang hna timi thawngpang kan theih. Le Hakha kong he pehtlai in Hakha khuachung a ummi mipi ralkap lei a ṭuan nan nan luh duh lo ah khan cu khuachung ah zuri bu lulak in le khuachung ah chawva kha ra fim kho rawh. Pa lawng si loin nu zong nan him lo. Nu zong atu ah sac ralhrang nih Sac ralhrang zong an tel i cun Kawl miphun cheukhat le kanmah Hakha Thantlang zong an tel lai tiin ka ruah. Hakha khuachung mi cheukhat Damia phun in a vakmi, a phoiphoi in a vakmi an um an ti. Namte hna na ken tikah anmah lawng a kalmi minung an hmuh hna ahcun, aw minung pakhat hnih lawng hna kalmi an hmuh hna ahcun a hlei in nu an dirter hna i namte an ṭhi phawi hna i an ṭhi an phone ti pawl an chut hna timi kha Hakha khuachung le Hakha khuang kiang kiangkap hrawng le lampil hrawnghrang ah khi kha bantuk thawngpang tete kha um ngai. An ka ti thong ka thei cun Hakha le zong nih Hakha le zong nih an ka timi cu online chung rak lang piak he he tu le a cang cuma mi si timi kha thawng ka than caah na phone tha ka ngei hi ti phun in ka rum hei ti phun i thi ngan pipi i oi hei ti phun maw phone tha tha bag hna i ken ni style thau ngai in Dongming ka den he Hakha khuangkap khua kiang hrawng ti Hakha khua chung hrawng ah va kha cu rak i ralring law fim khua rong timi ka tuan ah chimchih ka van duhmi a si. Nan tawn rih lo caah a pawi lo nan ti mi la nan tawn hnu ah ca pawi tuk nan ti lai a pawi nan ti hnu ah cun chim awk um ti lo. E Hakha zong ah mino tlaikhinak kong tu lio ah thawngpang linsa thawngpang chia cu ve bantukin Hakha khua chungah a kenkip lo ah damia an vak i an i chok caah zan ah na cycle na motor ti pawl zong leng ah chiah ti pawl zong kha him lem lo. I a si khawh ah hin cu motor a ṭha deuhmi a ngeimi le cycle ti pawl a ngeimi lamkam ah um deuhmi hin cu nan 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 ngeih ko ah khin cu CCTV hna khi i chia u law ti. Hong nih dah fir hong dah lak tim khan na hmuh khawh lai i an hnu ah lak ṭhan khawh si. Atu lio ah mipi cheukhat lei si hna seh, ralhrang lei zong damia le thil fir in a vakmi le mipi damia ṭei hmangmi tampi an um caah Hakha khua chungah mino tampi le mipi zong fimkhur tein um law cawlcang u timi kha tuzan ah chimchi le phuanchi ka van duhmi a si. E mino zong kan chim cang ko hna ka cu ka chimmi kha tuah cang cu ma mi si ko. Atu hna cu a nem tuk rih. Atu ah Hakha mipi ralkap lei ah kan mipi ralkap hna kan mipi ralkap kan ralkap hna nih mino an tlaih hna tikah nan phunzai i aw mipi nih pei an duh lo tuk hei an ti i kan pu le nih an ngol. I an ngol le atu CDF sinah si CNA siseh tlaihkhihnak cu thawngpang a van dai. Le ka chimmi kha zeidah a si tiah cu aw kha CNA lu nan duh nan duh luter nan duh ṭung hna lo CNA lu CDF ah luter nan duh ṭung hna lo le Hakha ummi sinah seh hmun dang ka dang ummi nan fale hi an him la lo tiin kha The Chinland Information nih ka ra au ko. Ka ra chim cang. Ka chim bantuk te atu zong ah kan ralkap hna nih cu tlaihkhihnak an van tuah tikah nan au hnawh hna i nan khuan hnawh hna tikah dami a ti nan chim nan vei tikah aw a ṭha lo hin ti ti kan pulin ca ngol sana tu pe zul in Zeikatila ralhrang nih an tlai ve thluahmah, nan fale an tlai thluahmah ko hna i maw? Minung pasarih ni ni thum chung an tlaih hna cu maw? Ni thum chung Hakha khua chung ah minung pasarih an tlaih cang hna. Le a tang rihmi zeizah ko dah na tlaih rih hna la tim cu ka thei lo. Le chim ka van duhmi cu hmailei atu in nan fanu nan fapa ramdang ah nan zamtermi ti tikah ram hnihnak ah nan zamtermi Singapore, Malaysia ti Delhi ti pawl Mizoram ah nan kaltermi Korea, Japan ti pawl nan kaltermi he hmailei ah teinak kan hmu lo sual ahcun an him hlei la lo. Kan caah nan, nan fanu nan fapa nan zamtermi hna dothlennak ah tal chian tal nan duh lo i nan fale an himnak ah nan zamtermi pawl he kan ral hin kan tei lo ahcun hmailei ah him hlei la lo. Zei ruang dah him la lo ti na chim khawh timi bia hal a um ṭhan lai. A ruang cu ka chim tawn ka chim cang bantuk in khan ka nawl ṭhan ko lai i a ruang cu Dothlennak kan tuah, dothlennak kan tuah chungah atu tiangah Kachin ram, Karen ram ti, tun Rakhan ram ti pawl kan Chin ram zo in ralhrang hi a thimi le hliam han tam tuk cang. Le Min Aung Hlaing nih hi ralkap thazaang hi tluk a ngei lo. Le atu hin cu kan thok ka hrawnghrang lawng si i kum li nga lawng hin kan thok rih si. Atu hi kum zeizah khi dah kan va thok kan va dothlennak kan kalpi lai timi cu pa le kan hruaitu lo nih an theih. Le zeidah chim ka van duh timi cu tiah cun atutan kan ral hin kan tei lo ahcun nan fanu nan fapa miphun dang ram ah nan zamtermi pawl zong kha an kir tikah ralhrang nih ralkap ah an tlaih thotho te hna lai. A ruang cu ralkap an ngei ti lo i kan ram ah teinak kan a hmuh mi hlan nih kan ram ah siseh hmun tlangcung hriamtlai umnak hmunhma teinak hmuh ahcun A ralkap thazaang kha ṭhawnter a duh lai caah mino kha thar in a lemsuai ṭhan hna lai i mino kha thar in a thar in Kawl ralkap ah lutter te hna lai. I na fanu na fapa zong kha zakhat ah 60 cu an him hlei la lo. Kan ral hin kan tei lo ahcun khatiang kha kan ruah kho hau. Kan Chin mi tampi nih zeitidah kan ruah? Ah, kan tem tuk cang. Kan chungkhar zong kan ngai cang hna. Kan ram te um ṭhan kan duh ko. Ralhrang tangah ralhrang he um ṭi ko sih a timi tampi nan um. Okay, chim ah ca fuai te van kir ṭhan i ralhrang he um ṭi cu aw a ṭha ve ko khatale ahcun. Nain nan fanu na fapa na tawn te dingmi kha dothlennak kan tuah lio i miphun dang ram ah nan zamter mi hna kha an rak kir ṭhan tikah cu ralhrang kut ah an phan dih cang lai. Ralhrang nih an uk dih cang hna lai. CNA ca umnak ah um lai. CDF cheukhat hi CNA sinah na phone sila na phone lai i an phone lo sila hriam an chia hau te lai. Le khuachung ah security CNA sia CDF nih an lak piak kho ti hna lo. Nan fanu nan fapa kha khuachung ah ralhrang he an um ṭi lai i ralhrang Ralhrang nih a thazaang kha van der lai cang caah mah thazaang a van der tikah mino tampi kha ralkap tlak ding ah ralhrang nih a her te hna lai caah a tlai thotho te hna lai. Le chim ka van duhmi cu atu lio kan dothlennak ah hin tei hrimhrim hin kan hau. Kan nih ca cu tei lo ah cu a si kho bak lo. Tei kan ram a fir ruangah um ko seh. Kan biaknak kan ca kan hrawh piak ruangah um ko seh. Kan tei hrimhrim hi a hau. Kan tei lo ahcun nan fanu na fapa ca a him lo. Nu le pa khi cu ralhrang nih an her ti hna lo. Nan upa cang. Nan kumkhua upa cang. Ei ding nan hmua ca za an ti hna lai i nan nun kho sile a ṭha. Nan thi zong ah puai an ti hna lo ralhrang nih cun. Tahchun ah kir nan kir ka te khi a min ṭhatnak ding caah inn khat ah tingli tinga hrawnghrang khi bawm nan pek hna la Kawlram tangka i. Voi kha an pek hna lai i a lem suai hna lai i thla hnih thla thum na van um mi cu zei an rel ti hna lo. I nan fanu nan fapa tu kha an nan fanu nan fapa kha an zoh hna lai i kha nan fanu nan fapa au ṭhan cang hna u. India ram ah zammi, Singapore ah zammi, Malaysia zammi ti Taluk ram ah zammi ti Japan, Korea ti pawl ah kalmi nan fanu nan fapa kan ram a ṭha cang hi rak kirter ṭhan cang u. Ram kan ram chungah ṭuan ding rian tam tuk hi an ti hna lai i an hlen hna lai. I na fanu na fapa na van kirter tikah ralhrang nih a timmi cu na fanu na fapa kha ralkap ah tlakter hna lai. Zakhat ah 60 cu ralkap a tlaih bak hna lai. Nu he pa he. A tlaih hna lai i a hrem hna lai ka ti nak si lo. Atu lio dothlennak ah telter nan duh lo nan fanu kha hmailei ah Chin Chinmi ṭhanchonak ding ca lam a phittu nan fanu na fapa an cang te lai. SAC ralhrang nih zu in maw si hna seh, tangka peknak in maw siseh, thlakhat ah hlawh hlawh peknak in tingkhat ting hi hlawm pek hna lai i an hnangamnak ding caah zudinnak kuak zumnak an ngei ah a za ti phut i ralhrang nih a lemsuai te hna lai i nan nan fale tampi nih ralhrang lemsuainak kha an zum te lai i atu lio i CNA CDF ah lut hla ti nan thlau hna i nan bia a ngaih bantukin hmailei ahcun ralhrang nih lahkhah kan pek rianṭuan ah cun ol dih ko meithal tlai cu kan duh cio an ti lai i ralhrang sin an lut lai Kawl miphun nih khan Chin mi kha kan uk chinchin lai sal ah kan ser chinchin lai khakha Chin mipi tampi nih kan tuak kho lomi cu si a puainak cu khakha kan tuak kho lo caah Chin mi tampi nih kha ko atu ka chimmi kan tuak kho lo caah nan fanu na fapa he dothlenak he van di selaw van kir hna selaw an him ko lai ti nan ruahmi kha si khakha a dik lomi ruahnak a si. Nan fanu fapa va kir ṭhan ah selaw ralhrang kut ah an um thotho lai. Nan zum lo selaw The Chinland Information cu ka chim cang kha. Kan dothlen a dih tiang ka dam lam dam lo ka thei lo. Kan ni cu lam cencel ah umi lam lai ah umi kan si le kan hmai lei ah maw kan nor lai kan hnu lai dah kan kir lai kan lam lai ah dah kan thi lai timi kan thei lo. Thi kan ready phone kan ram ca maw le chim ka duhmi cu cun khoika paoh ah harnak kan ton sile kan tong ko lai. Khakha kan cu kan ready ciami si le kan ni kong ah cu kan buai ti lo. Kan ram zeiti dah dam lai teinak kan hmu lai timi lawng kha pakhat ah kan chiami si. Le van chim le phone ka duhmi cu atu lio caan ṭha kan ngeih lio ah na fanu na fapa dothlennak ah tel loin nan zamtermi ti hmun-dang ka dang nan umtermi pawl kha hmailei ah kan ram Meo nih a kan tei i ralhrang nih a kan tei ahcun an him men lai, an kir lai nan ti men hna lai. Hmailei ahcun nan chim kho ti hna lo. Cu hlan nakin kan ram ah zu dawr ah khat lai. Hmailei le bang cu atu Thantlang peng tampi ah zu zuar nan khap ti. Hmailei ah Thantlang peng tampi ah bawngsan a tampi te lai. Meo hlan nih nan nuamnak ding ah miu tahchun ah Thantlang peng tampi Hakha peng tampi atu Tidim lei Tidim peng lei bantukin Tongzang peng lei bantukin khuate khuafa tete zong myo khuapi ah thlen hna bantukin an thlen piak te hna lai i khuapi pakhat ah ser cang ahcun mah khuapi pakhat ah khan a um lo a um bal lomi bongsan a um te lai. A um bal lomi nu si hna seh pa si hna seh zu siseh a chuak te lai. Kan ram hi kan tei lo ahcun hmailei ah cu hlan nak i an hong tam te lai. Khakha mipi nih nan tuak hau. Khrihfa kan sinak zong hin tampi a ṭhek te lai i Khrihfa kan sinak zong hin tampi a rawk te lai. Nan fanu nan fapa biakinn a pan lomi tampi an chuak te lai. Nan fanu nan fapa bia nu le pa bia ngai lomi Chin miphun chung an tampi an chuak te lai. Zu le sa he aa ciami nan fanu nan fapa hmailei ah tampi an chuak te lai. A ruang cu kan ram hi kan Chin ram hin teinak kan hmu lo ahcun cu hlan nakin rawhralnak a tam chinchin lai. Kan ral hin kan tei lo ahcun Meng Aung Hlaing nih tangka hi a sung tuk ve cang i chaw le va hin tam tuk a sung cang caah amah nih a uknak hmunhma vialte Chin State tel chin Rakhine ram ti pawl, Kachin ram ti pawl, Karen ram ti pawl ah tangka a rannak in a hmuh khawhnak ding ah muisei a zuar lai. Zu dawr tampi a on te lai. Tax tampi a lak lai. Bank ti pawl a zuar te lai. Tangka tampi a lak te lai. Kan rampi hi cu hlan nakin a rawk chin lengmang lai. Khrihfa nun ziaza tampi a tlau te lai. Biakinn pal lomi nan fanu na fapa tampi an tlau te lai. Hi nan zum lo sile rak hngak u. Hei bantuk tiang hin kan ni ni cu kan tuak ve caah ram kan dawt le miphun kan dawt caah kha kir rih hlah u, kan tei hau. Thazaang rak kan pe ko, kan ṭuan ṭi hna lai, kan ṭang ṭi hna lai. Tiin tutiang kan kalpi mi si. Khakha Chin mi cheukhat nih na kan na na kan theithiam lo i kanmah biadik a chimmi le miphun le ram a dawtu na kan do i nan lungthawhnak ding i nanmah lungnuamnak ding men ni le an tangka hmuhnak ding in bia chimmi a phuangtu hruaitu an siah media cheukhat an siah an bia tu kha bia nan lak piak hna i kan ni pawl bia chimmi kha bia na kan rel piak ti lo. Kan ni ni cu kan ram ah kan ram hi kan mit i kan hmuh. Kan ram ah cang cu ma mi le ra cang cia mi kha kan mit i kan hmuh tikah kan biaknak kan tuak chih, kan holh le kan ca kan tuak chih. Thantlang peng ah tuak u. Atu ah zu din sai an tor nan hngal. Hmailei me ong hlan kan uk ṭhan si lo. Ka chim cang bantukin zu din zu zu pawl zuarnak dah ti loin bank ti pawl thil ṭhalo dah ti lo cun Kawlram he ṭhanchonak ding a rangpi a ṭhangcho dingmi thil um lo. Suikhur caw ti tikah tu khi phakan ti pawl ah suikhur an caw sui an hmu kho ti lo. Kum tampi an caw cang. I hmailei ah Me Aung Hlaing caah Russia Tuluk ti pawl sinah a rannak hi leiba a cham khawhnak ding ahcun a ram chungah sualnak a si zongah rang kho chung rang in tangka hmuh khawhnak ding ah tuah lai i nan fanu nan fapa kha tampi an rawk te lai. Khrihfa a simi Pathian bia nan fanu nan fapa nan cawnpiak kho te hna lo. Khakha ṭha tein nan ruah hau. Na fanu le na fapa nan dawt tak ko hna ahcun ti nan fanu le nan fapa nan dawt tak ko hna ahcun nan miphun nan dawt tak na ram nan dawt tak ko hna ahcun kan ral hin kan tai hrimhrim hau. Cu kan ral kan tai khawhnak ding ahcun lam hi a biapi cemmi cu pakhat a si. Lungrual. Lungrual kan ralkap hna thazaang ṭhawnter kha si. Kan ralkap hna thazaang kan ṭhawnter hna i mipi le kan ralkap hna kan ṭangṭi ahcun teinak kan hmu ko lai. Atu lio kan buai kan a buai bikmi cu biadik tuk kan ram teinak kan hmuh khawhnak ding caah biadik a chimmi le ram dawtnak lungthin he online chung a khuangmi a chimmi tu hi na kan fuat i na kan ral i na kan soisel i A huaha lo nan lungthonak men le nanmah duci bia chimmi kan ram kong ah khua a ruat huaha lomi anmah voikhat chuncaw einak le thaithaw einak ding ca tiin bia a chimmi a phuahmi bia tu kha nan lak le kan ni pawl the Chinla information tel in kan pu le cheukhat tu khi an bia nan fuat in nan do hna zeihmanh nan si lo nan ti hna nan dodal hna Ṭha tein khua nan ruat hau. Tei nan duh maw? Nan duh ahcun nan ṭan a hau mipi. Mipi kan ralkap an ṭhawn mi an ṭhawn ahcun mipi nan ṭhawng tinak si. Kan ralkap an dar ahcun mipi nan dar kha si ko. Chin hriamtlai hin tuah ko a dang pawl hna cu Kachin beng bak in ani cu dothlennak an tuah. Rakhan ti a dangdang beng an zuar tangka tomtom an hmuh hriamnam ṭha ṭha na cu. Kan nih cu Khrihfa kan si tiah Bible na tlaih peng. Pathian hmai zoh buin Bible kan tlaih peng tikah Bible he dothlennak kan tuah tikah miphun dang bantuk in bank zuar kan duh lo. Bank in dothlennak tuah usih law kan ram hi hmailei thluachuah hmu te lo ma hmu te lo timi kan tuah. Beng in dothlennak tuah si law, beng in teinak va hmu si law, Pathian hna kan tla la maw? Teinak kan hmumi hi caan sau a rau lai maw? Pathian chiatsernak kan cung a tlung sual hna la maw? A tlung sual hna maw kan ti i kan pu le tampi nih bank zuar an duh lonak an si. Rakhan bantuk bank an zuar kho ve ko ti a dangdang bantuk bank an zuar kho ve ko. Zia an zuar lo. Chin mipi nih kan tuar dingmi le Chin ram nih a tuar ding le a tawn ding kha Chin kan pu le nih an theih caah le Pathian nih kan cung dantatnak a tlunter dingmi kha an ṭih caah kan pu le nih Pu Zing Cung hna khi tu zu ding zong si lo, kuak zu zong si lo, kuya zong kha lo, sada zong hmom lo, zeihmanh tong lo mi si Pu Zing Cung khi. Pu Zing Cung hmanh khi a duh bak lo cu. Pu Zing Cung nih bia chim i ka uar cemi cu bank zuar phun i bia bank kan zuar lai dothlennak kan tuah lai tinak in cun chairman ṭuan lo hin ka duh deuh a ti bak. A thianghlimmi tein rian kan ṭuan lai i kan kal ah te okay a hmaan tangka nan thawhmi chung i a ei ruk nan timi tangka vaivuanmi tete cu zakhat ah pakhat nih cang ve ko kha cu dothlennak kan tuah lio si i a khoika phuaisi Khrihfabu chung hmanh ah kha bantuk tete tangka vaivuanmi le tlaumi cu a um caan um ko. Le chim ka duhmi cu atu le kan dothlennak kong he pehtlai in zei ruang ah dah tlangcung hriamtlai dang bantuk kan ṭhawn lo, kan cak lo. Kannih cu kan ngeimi thilri kha tuah tlawm tuk cu. Mipi nih nan thaw chom te, nan pek chom te kha tuah. Kan hriamtlai hna nih hriam an tlai an, an tlai i nan pekmi paoh khan ei i nan pekmi meithal kuan tein khan ral an tuk cu. Khakha nan tuakpiak thiam hna lo le kan ralkap hna nan soisel hna nan dodal hna cu. Hakha kong hei pehtlai ka van chim cio mino kong ka van chim bia si mino kong kan chim lai. La tu lio he tak ko chu kha Malaysia hna tlai khi na tam ngai ti. Malaysia tlai khi na tam ngai. Nan rian nan tuan thlakhat chung rian nan tuan mi ning khat te ah voi khat an tlai hna i thong na thlak hna. La thlakhat chung nan la kha kha thong an thlak nak hna. Nan na tlan nak i ma thlakhat chung nan hmu mi kha thong nan thlak nak i thong thong in nan luat kho nak ding ca nan na tlan nak kha ai chi. Nan rian tuan mi sullam ngei ti lo. Thonginn ah nan him hlei lo, inn zong ah nan him hlei lo. Mah nakin cun fim ko ahcun Malaysia ummi mino tampi zong khi rak kir u law kan ram hi dothlennak kal hna usih. Minung kan tam deuhdeuh si le kan tei deuhdeuh ko lai. Kan tlawm deuhdeuh si le tei har ko lai. I mino tampi Malaysia hin tluk in nan tuar operation an tlaih hna tikah kei sin mino tampi rak kir ung law Chin ram ah hin nan tuah khomi cio in dothlennak re tel man u. Kum thum kan tei ding kha kum khat ah kan tei lai. Kum nga kan tei ding kha kum hnih ah kan tei lai. Khi Malaysia Laimi tampi thong i hmanh an tlum ti thong inn an tlum ti hna lo cu. Inn khat hna minung pasarih pariat hna nan um. Voikhat nam bak an nam hna. Thlakhat chung rian nan ṭuan mi thong an thlak hna tikah nan i tlennak i nan nan hmumi tangka a lak ka si. Sullam ngei lo. Thinphang bu in Tahchunhnak ah ka le Laitlang lei nan nu le nan pa nan kaltak mi hna Zack fighter le wave thul a ra sul la bom kan thlak sul la ti thinphang bu in zan an i peng bantukin nan ni Malaysia um mi zong atu ah operation ah kan lu hnawh sul lai a kan tlai sul lai tiin lampi nan na chaw siseh rian nan kal pa na lawi pa nan thawngpang kan thei dih ko. Le hin tluk i harsat le thinphang thlalau in nan umnak in cun ram tu ah hin rak kir ṭhan u law a rannak in kan ral hin tei hna u sih law kan ram tu hin sersiam hna u sih law miphun dang an tlaitu hna kha kan ram tu ah ra tlawng ve hna sih law kan ram tu hin sipuazi tuah hna sih law kan ram ṭhanchonak tu hin ra tuah hna sih timi kha miphun dang tu kha kan ram ah rak kan tlawng hna sih timi ka duhmi a si. Rak kir hrimhrim ka tinak hna si lo. Miphun dang ram ah harsat tuk in le lungrethei in zan zong i hngilh kho lo in lam zong duhpoh i chawk ngam lo in duhpoh i pum ngam lo in umnak in cun na ram chung te rak kir law na ram hi sersiam ṭi hna usih law timi kha tuzan ah mino zong sawm kan duhmi hna si. A sawm in kan sawmmi hna si, rak kir hrimhrim kan tinak hna si lo. Ram miphun dang ram ah na tonmi nakin na Chin ram ah dothlennak na tuahmi cu kei cu na lung a nuam deuh lai tiin ka ruah. Miphun dang ram ah sa thawthaw Malaysia ti pawl ah sa thawthaw na va ei i mi zan ah i hngil ngam lo, lam ah i chawk ngam lo, paw hmanh khim ṭhiṭha le raw ei ngam lo nak in cun na na ram ah ngapi ngapi le sui ti pawl na ei ah khan na kaa thaw deuh lai tiin ka ruah. Cun le phundang ka ruat hlah aw. Atu lio Laimi cheukhat kan, kan ram dirhmun le kan sining kan Chinmi cheukhat Falam Hakha Tidim hrawnghrang lawng kan chim ko ning law. Kan dothlennak a philmi kan tam tu. Kan Chin ram dirhmun a philmi kan tam tu. Khua lei ah nan, nan khua nu khua pa dirhmun le sining a philmi kan tam tu. Online chungah dawh ai zuammi online chungah dawh ai zuammi nu kan tam tuk. Online chungah dawh ai zuammi pa kan tam tuk. Online chungah room ai zuammi thil a cawngiami kan tam tuk. Bia ka bia chiatnak rak ka lak piak hlah. Zangfah tein nan ram dirhmun rak kan phil piak hlah. Atu lio kan dirhmun ah cu mu kei hi thlakhat ah hin dollar hin zakhan hin ka hmu tawn ve le YouTube in mah ka hmu mi tein khin ka ngeih mi siseh a herh ah cu ka ralkap hna zong ka hmu mi tangka in khan laksawng ka chuan ai uniform ka ngei lo ti ka si kho dong ka bawm ve hna ka si khawnak lam kip in phone bill kan ngei lo ti sile ka si kho ka zuam. Keimah khi angki ṭha ṭha hruk i kan ram kan ram dirhmun phil kha ka nga lo. Chim ka duhmi cu nan angki ṭha ṭha bawngbi ṭha ṭha dollar in nan cawkmi mah pawl nak in khan cun hruk awk ei awk nan ngei a za. Nan ram dirhmun rak philh nan ralkap hna uniform hruk awk an ngei lo. Bukadan den awk an ngei lo. Nan hmuh nan ṭuanmi rian cio in kan ra kan ram ca zeitindah kan cawlcang lai kan ṭhudir lai ti tu hi khua rak kan khan piak rak rak kan khan piak ti ka duh. Online chungah ai cu fishy show a piami kan lo. Kan pastor tampi zong event tampi zong kan ram thlarau tlaunak in online chungah kanmah larnak ah buaimi UPC kong Trinity kong Oneness kong kan tam deuh. Mipi tampi biaknak nan hrawhpiak hna, buainak nan tuah. Kan ram dirhmun a kan philhpiak. A thiam cem, a hngal cem, a ṭhawng cem kan lo. Kan ṭhawnnak le kan fimnak kan thiamnak atu pastor kan si, pastor dihlak nan si lo, event dihlak cu nan si lo. Pastor cheukhat, event cheukhat kan ram dirhmun a kan philhpiak. Nan buaipi mi lam ai dang. Pathian bia nan kalpi dan zong hi ka lungtling ti lo. Nan nun ah ei awk um ti lo. Khat khat ti kan nan mah nan mah nan buai nan buai le nan buai buin ka kan ram khi bu a buai nak ding ah online chung bia chim ah na sawm hna tikah CNA thazang darnak CN CDF thazang darnak mipi le mipi ralkap buainak ding in bia nan chim i tam tuk um. Nan ram dirhmun phil hau pastor nan sia event nan sia Kan mino tampi zong nan ram dirhmun philh hlah u. Angki ṭha bawngbi ṭha nan hruk lio ah nan ralkap hna uniform pakhat he ralram ah thla thum li an um ti kha hngal u. Ruahpi sur lakah thlen awk ngei loin aukhan zong siseh uniform bawngbi ka dan i thlen awk ngei lo tiang tuah an nun cu kha tiang rak philh hlah u. Nan ram a dam lo hi. Miphun dang ram ah aw daw tuk i a ṭam ngam ding miphun kan si lo ha tu kan dirhmun ah.